Nggak mungkin lupa lah, orang aku inget banget abis aku order gober, aku simpen di meja ini. Ya, kamu mau kuliah? Iya. Terus sekarang mau sambil nyari handphone lagi? Iya. Ya udah, kalau gitu aku mau mandi dulu. Kamu cari handphone aja. Iya. Kira mau bantu nyari handphone, mau mandi. Oh, di mana ya? Lah, kalau dipikir-pikir, Bu Tut itu jadi kayak artis ya. Kayak artis gimana toh, Mbak? Lah ya iya toh. Kita ini kan Banget sih. Bobby. Sampai Lupa jemput bibunya. Maaf, Bibu. Tadi teh Babab jemput orang dulu. Soalnya udah janji. Udah janji. Emang siapa sih? Cewek. Iya, itu Mbak Denok yang ngekos di kosannya Bang Simin. Cantik nggak sih Denok itu? Bobby! Kok nggak diangkat? Pasti dari Anissa ya, temen kamu itu. Berarti sekarang dia udah jadi mahasiswi dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umi, Kenapa, Bi? Abi ditipu orang. Ditipu gimana? Ada orang beli power bank seharga 200.000. Yang jual sama yang order alamatnya palsu. Mereka tuh komplotan semua, Umi. Uangnya Abi nggak bisa dibalikin. Gimana, Umi? Umi? Sayur! Sayur! Aduh. Aduh. Aduh, maaf Haji. Aduh, maaf Haji. Kagak apa-apa. Gua Oh. Din, lu udah mau jalan? Iya, Be. Oh, lu udah ngomong sama si Bobby? Udah. Lu ngomong apa? Ndin nyuruh dia kursus. Dia jawab apa? Dia bilang, Papa jangan janji-janji doang. Ntar bikin Bobby kecewa. Ya iya dong, lu jangan janji-janji doang. Tapi, Be, buat biaya kursus Ndin belum punya. Bab, pulang nganterin Bibu jaketnya ganti ya. Emangnya kenapa, Bibu? Tuh apa? Iya, besok Babab ganti. Ih, emangnya Bapak nggak malu apa kalau nanti ada penumpang yang nyium baunya? Babab ganti, tapi besok. Ih, susah banget sih dikasih tauin. Yang ngobrol di sini. Mau nerusin lari. Ntar aja, gua mau nemenin lu dulu. Bisa. Pak Haji Putut. Lu John. Pak Sofian, mau berangkat ngajar? Iya, Pak Haji. Ini ngomong-ngomong lagi nemenin Butut jualan sayur. Kagak, lagi pengen beli sayur. Wah, sayur apaan? Sayur kagak ada. Ya udah, gue jalan ya. Mau kemana? Nggak usah malu kali sama kita. Udah ya. Cie butut. Disuruh ganti jaketnya besok. Kok besok sih? Ya sekarang mah udah nanggung atuh, besok aja. Sekarang aja, Bang. Besok aja, Bibu. Sekarang aja. Besok. Besok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berangkat. Ma, tunggu, Ma. Kenapa lagi toh? Minta ongkos. Ongkos buat apa? Jadi mau ngademin pikiran. Kemarin kan kamu juga udah pergi, Bob. Ya sekarang mau jalan lagi. Jalan kemana lagi? Belum tahu, Mah. Tambahin dong, Mah. Kalau cuma buat jalan kan segitu cukup. Uang makannya kan belum. Kalau mau makan kamu pulang, makan di rumah. Iya toh. Ras, kamu nyari apaan? Handphone aku. Tadi aku simpen handphone aku di meja di sini. Kamu lupa nyimpen kali. Nggak mungkin lupa lah, orang aku inget banget abis aku order gober, aku simpen di meja ini. Ya, kamu mau kuliah? Iya. Terus sekarang mau sambil nyari handphone lagi? Iya. Ya udah, kalau gitu aku mau mandi dulu. Kamu cari handphone aja. Iya. Kira mau bantu nyari handphone, mau mandi. Oh, ini mana ya? Lah kalau dipikir-pikir, Butut itu jadi kayak artis ya. Kayak artis gimana toh, Mbak? Lah ya iya toh. Kita ini kan selalu menunggu kedatangannya. Lah kan sama toh kayak artis. Mbak Yuni bisa aja. Gunung Merbabu Teluk Bayur. Ibu-ibu, sayur. Aduh, maaf saya terlambat. Nggak apa-apa, Butut. Waalaikumsalam. Kebetulan nih, saya sampai sini Butut udah ada. Mbak Amira mau nawarin kosmetik ya? Enggak, Bu. Saya mau belanja sayur sop. Silakan. Pada kemana tukang ojek ya? Lagi pada narik kali, Be. Kalau Bang Ojak sih katanya di rumah sakit nemenin uminya. Emang apa ini ojek? Kata Kang Tisna jatuh di kamar mandi, sekarang di rumah sakit. Kok lu nggak bilang gua dari kemarin? Gimana sih lu? Kemarin Babe nyebelin. Bang. Pada kemana temen lu? Siapa Bang? Kalau Ojak belum pulang dari Depok, kalau Tisna paling lagi nganter istrinya. Karena sih tadi di sini, Mbak. Kemana ya? Hah. Handphonenya nggak ada juga di kamar. Ih, kamu mah. Gimana ya? Laras. Oh, dari tadi Mak cariin. Iya, Ma, ada apa? Dari tadi nih handphone geletakan di meja. Mak takut ketinggalan. Jadi Mak mau kasih sama Neng. Oh. Iya. Alhamdulillah, handphone aku udah ketemu. Makasih ya, Mak. Gak usah kelamaan senengnya. Tuh Mas Jono nungguin di luar. Udah lagi. Ya. Udah. Iya, Mak. Ya, Mak. Ambil tas dulu. Nok, Kamu dari mana? Dari warung. Kamu nggak ngajar hari ini? Enggak. Enak atuh di rumah aja. Aku nggak di rumah aja. Nanti juga keluar. Mau kemana? Beli makanan.